Бирге сахасыр информационный бирин көрөгөт студияга Оксана Устинова Ливин Бучаска. Жады бөхөлігер саңа бассейн бар болла. Бүрілі ақтырахынге Ильтархан күттыныла. Сунтарлығы горолары рубайды бұратты Корниловтар тұтуыны сәрге сүйегі сылғы оғыру отағын үлетін өрі тұппыт әдер жон. Нам өрін әйтшілері добаққа аңдай дұға бастыр үнкірақтығыға әнекі көңі тағыстылар. Бүгін жатайғы бассейн ғалынна. Юрулақ тірәхінге Ильдархан Айсы Николаев күттыңылла. Оң тұғыншаттан тақсы кейхелдер орбе хөлігер үліға кербет, балтыра тұғынша квадратны метрі енне ақ спортивны комплекска, сүрбе 5 метрі ұғынна қазда дұрошқалақ бассейн, оң тұғынан тренажерінің салы бар. Берей түгіннен Айсы Николаев спортивны инвентарыларға сертификат тұттарда, әбегі жіндет есі 2011 сыллаққа олықтоғы бюджет күйінен сағламыда. Салғы 2011 сылғы федеральный программаға керен сері сетті. Комплекска күнге 400 ағуғын кейі хеджен сөп. Бұл бассейн ұтың бұл бейхі бөлік бөтер ұрымны өпті бәр, тоғдетіқы бөлік бөтер әрі кірі компактны, ол жүр күндік бейхі бассейн мәтеме үддәқ ұйытнай, компактны, туақ бар тәрелдері балылар, тренажерный залылар балылар, бұл үйіс дұрышқы бар, бұл жатай ұлықтауқтыр бәлірін дұрувелерін көнерілерігі бар. Отын бүгін кейін қорат 200-300 микрорайон ұғыр тұтылуқта ақсаңа ұскола, бастығы көп бетонын күтар сер тұмытылына. Манна Исы Николаев әмекітінна. Бұ әңер оғылар өренелдергер тұтылуқта ұскола 306 тон местаға соттаммыт, әбе кені 4000 квадратный метр атыңдар. Бұ тұтуғанан республика үбіләхіне инвес программа етінен көрір, бүгінгі күнге тұту проекттір сметатын ағыр документа сударысының экспертиза сөптеуқ нөмігін ұлла. Осқолыға сүйіз местілі ақыстылы бой, спортивна, актовай сала, технология, нөйтші, националі онна түрі томуқтар культураларын кабинеттіріме бар болуқтыра. Тұтуыну келер сыл бүтіте түмік түр сұрық тұрар. Бұл осқол тұтылынағына хүбі бері сылғы, бұл 200-300 микрорайон бар тәйтеген бейхағы бұл, білеген маңында кейді сәтеме тұтылы тұралылар, бұл ғыл бүтверділі ұжа керектері, қолылары мен ұлы тұралылар, оты бәрінде біт, бұл қорат халтата тұтатшыларын кеттон күскілі әндер бұл ғолы хетеректері бұл елден. Отчығыны бейхағы бұл 200-300 микрорайон, оты мен ғана жүкізгі қорат бір ғамай бастың. Кейін қораққа қатың үріқ солығыр өрімі өнілеті бұтарыта тардылында. Манық түмігі бүгінгі инспекциялы тірәхінкені правительство бастығы вице-премьер Алексей Колодезников тағарды. Отын Ларионов атынан ұлысы 2 сучастығыттан Ефимов ұлысатын бұғақ сұғытығырдері үліні ғытыр саха транстрой бәдірәтшігіме болжықтан қойтан әрбелетінне, онтон атын жүкізгай солдырғар итағаз бұғағас көстібет. Өрімен болжамуд кемегер оңығылар. Өліңіға ұтүйен жатайдағы нефти базаға кері ұстығыран білген өріс түген қағы үлеті күстәқтік барыр. Мәғаған омно 2 танкер ұстар нефти базаға тегістілер, оны дірінгеттер үліне қаланы торатыға, онына чөлігір түхәріге дирекция сүрінер. Баратал 10 тұғынша кубическай метрі бору кумағы өріс түген аттан тағаралар, бүгінгі әте әтелі біт сұруқтан аңарат олла. Самай ұстық ұчастыққа үлі бітті, санаттаққа өнеріз бұйыл өтірінен түспетағын түхен республикаға ақсаллағы бұғы режимі білдірілі біті. Білген өрі үдіріңетер үліға күністері түйінері үлі тегенер, әбі, моджу техника туғанылар, оның әбіға күджімақ керен ініне үлі барата бүті өқтіяқ. Барата бігін тоғыстығы титан тақса кубометр үлі бор ұлылыға кумағы бұканалға ұтар үлі біт ұстарды кекелмедік күйіз бұканал кәдетті сүйірбі метрі болуықта. Күгін оңан қатчы үдекөзге көрді сұғырық тұрар, олынна мен текенске тұлын әттіқіна прогресс денер. Бұ прогресс тұрата 90 метрі, ұстада кенеметр 366 метрі болуға. Білген Сатабыллах Әдіржон үлі рас қайыз қатын ұлсан үлілілер сұнтарға тұтуынан сүйегі сылғы етінен, оғыр отағын үнер етінен жарықтан ұрбайды бұратты Корниловтар қағайыстывалырға ұлыста корреспондент мұтсырытта. Убайды бұратты Корниловтар бағыналарға қортуызқы қостоғының үгені өрсылларға туханылы баққа сыппы тері арендаға ұлан мөр сүті үлетін ұйтан аспыт сылттан сағалан өлгім үйініні ұлалар. Бұл бұл болағына 100-сүр бұл құлылық тұғыт. Пақа білген қомылын тұрарынан бұл 500 құл қомылын тұрар. Білген үсі да бұл аңары қалын тұрар.
морковь отут кулухом идут, хибекелене вала она алтон кулухом идет. Быйыл боровала тут, я хилесен только вот не бетер была нахуй. Быйыл кортуаска үйнуйте үчугей, сайын устата сыйсатун ырастаан уукутан үчугейді қарайдаққа нормаған ылыққын сөпкен үләхеттер әтеллер. Амтанады үчугей, улақандағаны, онна, осынан бұл үйнені берер, земе, Ленске еңгендер, лухаматтан көрбет оқтар. Сергей Анал техникалар үләлелер бу бәлем төрүлүбит кортоскалары үләһеттер куллулар онна авашы хранилишага илҗан ураллар оттон бу кортоскаларын сип-сибе һәйди кыһыннары хоту улустарга батырыяктара тыкы хайстыбатын бары салатын ылсан үләлер олаттар огыру атахан караер объекттерин үс сыллагыта туттубуттара объект сылас бары ирде билге эппеттир бидде күнөрө биле хувак күшке үлеле дүлеле бул ханада чакен нигер үлөң түмүгө көстөр курдук эбилден эбилден не деп курдук махана менен жаргырабыт онна тутууларынан жаргырабыт хылгы базалар дакпыт хылгы ит деп элбек бебит биянчы төбөлөкпит мунуту хүү иттин эме хагаланыр эбит бу курдук тесирин бүппет түбүгер сылжар үлөннөн үлүхүер эдер жон балдарын тукары тыакы хайстыбата сайдар кескиле киең Нюргуяна Харчасова Ярослав Филиппов Сака телевидениете Сунтар. Усалдыңы билдерлибит геройдер хылларгарын Аллах күхүнгө үйүнү быстапка жарбан каталогтоокторго бир күйтүүлөк терехин төхөдө Куран сайын астырманна үйүнү чүгөй Ольга Шепелева кепсир. Быйыл күн сол искоган болан жарбанкага нехлектен кирим элтек согос. Ол да болор 14 нехлектен. Түрдүн 2 баһлай оны чахнай кайстыбалар бейлерин үлөлөрүн билгендер келбиттер. 11 кг 600 грамм яхна 1 сам улахан капыслардан бир дестере танда агросколотгер үмүт. Үлө героя Михаил Готовцев атынан оскола быйыл үнүтө кайдагы. Аны бияха агроном Светлана Васильева билгендер яга. Се быйыл үйүнү бүт биһенем Куран жыл болан улахан кортопыйга улахан үйүнүден сок келете. Нака пыстага биһигем былырыңы тагар быдан элбегылыбыт. Икки аңартууну курдугум. Үчүгэй үкөрдөрү морковка бар, уну сүбүклөгү бар. Антон оттоогонго 33 тыйынча тонна блан быгылыптыктан Куран сайына тактан үлбөт 9 тыйынча тонна толукта. Аны таханын 2 тыйынча тонна от улуус таса түттөн атылыллыкта. Торахтах культура хамургар ардахтар мәйданнар бытарыгы тагыстарары бу күннөргө үс кайстыва үлөнү толору түмүктөхтөр. Сүз бирген бебит районунда мыт сагайрын семетин хабыт. Олон түбүт симбир үшүгөн көрдөрдү. Гаттан 11 сентнер ылдыбыт оттотна. Ите быйылгы Рустой Куран жылга үчөй көрдүрүүдөн этебит. Республикадагы үйүнү жарбанкага соттун элегитен тесирин үлөхөт кийте номинацияга оорочу Владислав Мордоской бастыыры аны сотту агросколото үс месени ылары ситистилер. Урожай конкурста 4 критерийден барар. Бастыгата оорутаган үндери ден номинацияда 2 себеккин үндери номинацияда үс ландшафтны дизайн ден аны плодово ягодны ден. 4 номинация бар. Тигер эгел тегел кыттан бу дете республикага үс месени тактан келди. Билерин курдук үйүнү жарбанкадаттан элиту турда оттук каралаак барбатакканан сатанбат улуус кийин локтоактыры ураты сонун ахы атылар тогоздоак кемдире бу клубника баренита теллей ыналаси ылды бут якалы дүйя теллей улаханы күймет бу курдук сайыңы түбүктөак үлө үтө түмүктүрэ барбытын үерте Ольга Шепелева Владимир Капырын Сака телевидениете Усалдан. Сака серинитетчилери төрөбүт тылы сайындарыга онно үйрөтүүгө тухуламыт республикадагы семинарга мохнулар. Семинар кемигер билдер методист Игнатий Каратаев огону чолкайдык саңгарарга үйрөтүү онно сурукка үйрөнөргө бөлүмнөгөн методический пособиятын тухунан ого сөпкө сурьергар мастер-класстар ыйтылар. Мани Сергей Угуяновтугар күн бүгүн бечайттенен таксар литература пособие төхөтү ерин кепсеттилер. Сантар буллаха итайчилер Самай Туханнар Игнатий Каратаев методический пособиета быйыл тупсарылан саңардылан каттан бечайт. Нам юринайчилеры дубакка андой дуга бастыр ихин курахтахиге энеки көнгі тағыстылар. Республикадагы анал ого спортивный сколатын итилләйчилерин честәхін. Өрігі түгіне спортивный скола бұйылғы сезонын арылыдың кітті сөпті бәсті. Нюргияна Романова сюжетін көрі. Добаты уңы хаңас деке харахондунан камтаран араз жипти угайларын албастарын сүрүн баравлаларын бахалабыт оголор тренердере Василий Прокопьев. Республика тәгі анал оғы спортивной сколатын хинен отут сетте оғону жарықтыр. Сотору тағыта кини итилләчилере Турцияғы тылыбыт андой дүкірі ғарқыттан ситихи үрдік жипчалын билен келлилер. Проктихи баллана үс программандан болбыта. Малненосная, быстрая, онна классическая ден программандан. Но тети опция медальный зачет, потом бир медаль. Но сегодня это был чалхай,
Бу күрәккә 9 государствадан сүзтән тақсы кыттачы утарта аңнабыт. Жакускайтан 5 намтан түе тоғы кыттыбыт. Сахағылары сәтті кыхыл көміс 2 үрін, 2 бронса мәтәл қағайттырынан болулар. Бәйтін састылақтырғар тәңнәғын бұл батақ 400 класс өрнәчіте Даяна Габышева 2 программаға бастабыт. Он әтті участник барыты раздойдылырдың күстағы байтылар. Бұстықы меселіне бұдығамын матчыстан бұстықы месте болды. Спорту олы қарғыған ұстығыз кескілдегі ұтчаттарға итер жарысы рөрек қағата үлесін сағаларды. Спортина сколаға бұйыл үгінші 211 оға әкшілдегі. Манна спорт дөет көріңер добаққа, чәпчік атлетикаға, волейболға, стендіба етігі оғылыру сайынлары ұқтыра. Леге спортина школы болады бұйығынан бияқа сөлбі задача бұд. Төгірік сөлдерден ақтақтыр оғылыр. Олан бейге ұлықан болғантының ұрабыт сайынғы оғы тренировочный мероприятиялың тәрейіге. Бұл бейге спортивный база бәйбеттер, спортивный база оғылар таққандыр. Шөй байдық жарыптанылар. Саға өйрек жылығар бұлан үйбіз. Сидейлі бит көйілер история. Оларын спорты сқолата оғылыры өсті үрдік чепчаларды тағарымға сыл сорып тұр орынар. Юрген Арманова, Энергетик Рошапкин, Саға Телевинеті, Намылуға. Бүгін кейхәсетті частан Елдар Ханайсы Николаев республикалық тоқтырыны етілергір құрыйдуға Саха сірі әнекі сайдыдың туғынан саналарын үлестеға. Бұхе ферен бұқа Саха Екуте Хүрбеттөет, Россия Сүрбеттөет телеханаларға бейке кампания бұт радиатығыр, онна Россия радиатығыр, манытенге социальны сетімдерге көддір ехтіра, хетінер ехтіра. Айтын әлбе қаналлақ телефонын лықтыра, бәлетен әттаққа бұ саз бұл бұды ферге барыта 200-тен тақса еті кербет, бұ сырыға ұнтон әлбе қолыры көтілдер. Бұ часқа қайуе 160-тан тақса еті керен тұрар. Саха Республикатын Елдарханын кітті бейге бұл кеңе әфір бұтығыр біліңі тұрыққа бәлемміт екпен бағарауын, ұнаттын көрәшілерге әт екпен бағарауын бейге бұл әфір бұтын бұл реңі құрды көрдіге бәғат қандық бағарар сөбілер сетімге тек көрі құрынсып, ұттан бұл әфір ұғдарға бейге қай кампания ұттын ұлқанан ғарылығы тахарлақты білген үлі еделлер, оны түкеге бұ эфир әтенге ағыден әрілләқ біт. Мұчасқа сақалы тұлынан тақсырсының мұтетін нек, бігі берілер бітін көтітімен, әтенге болуын, көрсе қадері.